Nyob teb chaws Australia no mas tu qaib coob tiag tiag vam tiag tiag na. Cov qaib no dab laug cov coob tiag tiag na. Leej twg xav noj qaib no ces tuaj teb chaws Australia no na. Coob tiag tiag, dab laug cov qaib. Phav tus qaib xwb. Coob tiag tiag, yog tsis ua tub zoo ces tsuj. Lub sij hawm no tab tom yuav tsaus ntuj. Qaib mas coob tiag tiag. Ib co qaib uas dib nws tsis qab xwb na. Yog leej twg xav yuav qaib no tuaj lub zos Hauv Npaj no na, teb chaws Australia nyob rau lub nroog Hauv Npaj. Coob ntawm no na, phav tus xwb cov qaib no. Pua xwb ces tsis hais li na, phav cov. Laus nkauj sib coob ib yam nkaus. Tus zoo li cas los muaj txhij muaj txhua, tseem yug os ntog ncig thiab. Cov kaw hauv cooj no los tseem coob npaum li na. Yog qhib cov hauv cooj no los thiab na, tsis tau kev li lauj. Nyob teb chaws no ntshe yog yus tsis muaj siab tu qaib xwb na. Yog koj yog ib tug neeg tu qaib lawm ces yeej yuav tsum coob mus no xwb xwb na. Ntshe yog yus tsis xav yug xwb. Yog yus yog ib tug neeg yug qaib ces tsis xav tau qaib coob los yeej tau li na. Lub teb chaws no qaib tsis muaj mob, qaib tsis muaj es li na. Yog koj ua tub zoo tu ces 100 tus los yeej loj hlob tsoos tsuaj zoo li cov laus no nej pom no. Tsis yog lam xav na, yeej muaj tiag tiag na. Tej no twb yog dab laug lawv yeej yog tsis tu, nws mus nteg qe rau tom tej hav nyom no, nws coj nws me nyuam los xwb na. Ib yuav tsum yog yus muaj av dav, tsawg kawg twb yog tsib rau acre na. Dab laug qhov nyob no yog 13 acre nyob. Ces dab laug tu qaib coob mus no na. Kuv cov qaib los yeej coob mus no thiab tab sis tsis muaj nyiaj yuav qhauv rau qaib noj ces muab tua tua tag lawm ces tsis muaj coob lawm na. Qhov dab laug cov no ces dab laug tsis khoom tua noj thiab ces thiaj coob mus no. Yog leej twg xav yuav qaib no ces tuaj ntawm no na. Yuav nyiam noj tus qaib zoo li cas los mam tuaj ntes xwb na. Qaib dub nqaij, qaib daj nqaij, qaib dawb nqaij los muaj txhij muaj txhua li na. Yug txhij yug txhua li. Tej tus laus no ces laus qaib dub xwb na, laus qaib dub nqaij. Hmoob ces qaib xiav nqaij no yom. Qaib xiav nqaij los muaj, muaj txhij muaj txhua, txhua yam li. Ib co laus qaib ntxim qab no xwb na. Hau lawm ces ko taw chom cees xwb. Tib ntsais muag xwb ces qhauv tag nrho li na. Qaib coob mus no ces koj pov qhauv tsis tag 25 kis lus ces yeej tsis txaus rau qaib noj na. Ib co tab tom cov nkauj cov laus li no xwb. Lub hnub poob tim npoo ntuj no lawm. Qhov qaib nyob coob ces qhov ntawd yeej tsis muaj nyuam kiag li na. Dub dub li no xwb na. Qaib dub nqaij no los qaib xiav nqaij no los coob tas tas thiab. Cov kaw hauv no yog qaib Thaib na. Ces los mus rau tej cooj qaib no ces yog cov me nyuam qaib me nyob hauv. Cov cooj no ces yog cov me nyuam qaib na. Coob tiag tiag. Ua ntej yuav tau ib pab qaib coob npaum no mas nyiaj tag lawm txiv tub na cov phooj ywg. Yog yuav suav xwb ces suav tsis txhoob nyiaj na, thiaj tau qaib coob npaum no na. Sib ntsib dua lwm zaus na.